Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, муха хьал ду, могуш хьай массарна? АлхьамдулиллахӀ, дерриге дика ду. ХӀокху дийнахь ца хилла маца хир ду вай дика? АлхьамдулиллахӀ. Кхин цхьаьнгге хьоьжуш дуй вай? Цхьа вари вай хьан вуьйш? Хьоьга хьежаш дара кху, Ахьмад, марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда. Мегар ду тӀаккха. ХӀара голам дӀаболор бу-кх вай, иншааллахӀ. Верриге марша а вогӀийла, вай сийлахь волчу АллахӀа вай вовшахкхетар шен дуьхьа а дойла, вай дуьйцур долчуьнгахь беркат дойла. ТӀаккха вай лелош долчун юккъехь ша воцчун дуьхьа цхьа а дакъа а ма дойла. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Голам дӀабаьстина-кх вай Рамадан. Вистхилахь, вай вовшахкхетаран бахьана довзуьйтуш. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. АллахӀа иштта хаза кхаанца даиман доьттийла вай вовшах. ТӀаккха толаман тӀе толамаш ду-кх вайна хезаш. Набахти чохь болу йижарий, вежарий маьрша бовлар, цул боккха толам хир бац. Толаман догӀа, барт бу-кх иза, вайн массарна хууш ду. Даим вай дуьйцуш а ду иза. ТӀаккха АллахӀа иза вайна гайта а гайтара-кх хьалхарчу тӀамехь, вай цӀахь, вай даймахкахь. Барт хилча, толам ша луш хилар. Оццул онда долу гӀазкхи, цунна герз а, цунна эскар а, иза хӀумма доций, вай барт хилча, вай ийманаш чӀогӀа долуш, я вайгахь цхьа герш долуш дацара иза делахь, вай барт хилар, иза АллахӀа гайтара-кх вайна ша толам луш хилар. ТӀаккха толам хуьлуш бац Башар вадарций, Путин валарций, Кадыров валарций. ХӀунда аьлча АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «وما النصر إلا من عند الله». Толам бан ма бац АллахӀера бен. АллахӀера богӀуш бу толам. Кхин цхьаьнгара а бац. Дала кхечу аятехь, нагахь санна АллахӀа шуна толам лахь, и АллахӀера буй, шегара буй толам хоуьйтуш, шуна ша толам лахь, шу толадахь, шу эшо цхьа а вац боху. АллахӀа шуна гӀо дахь, шу эшо цхьа а вац. ТӀаккха иштта АллахӀа кхечу аятехь бохуш ду: АллахӀ толлане толор ма ву, гӀо дийр ма ду АллахӀ толош волчунна. АллахӀа бохург дар ду-кх иза. Вайга АллахӀ толур вац, делахь АллахӀа бохуш дерг, Къуръано, суннато бохуш дерг бича, цо вайна толам луш хилар гойту кхин а. Кхин цкъа гайта-кх АллахӀа вайна тахана хӀокху деношца ша толам луш хилар. 13 шарахь я кхин сов оццул вежарий тӀелетарх, оццул тӀемаш дарх, 13 шарахь дан ца далделлиг а, уггар дукха хӀокху масех дийнахь чохь, хӀокху 10 ден чохь АллахӀа делла-кх хӀара де. Ма хаза хӀума ду барт бохуш долу хӀума. ТӀаккха цигахь болуш болу вежаршна насихьат, АллахӀах кхерар, иштта барт ларбар. АллахӀа цигахь лазийначарна маршалла дойла, кхелхинчарна шахӀид даржа а лойла, ялсаманица бекхам бойла. Дала шен Къуръан чохь бохуш ду-кх: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Тхан декхар дара бусалба нахана толам балар, хӀара де ду-кх иза. АллахӀа хӀара санна долу хаза денца вай даймахка а дерзадойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дистхила шу вайна. Амин, амин, я Рабб. Дела реза хила, Рамадан, Дала диканца бекхам бойла. Султан, хеза ву? А, хеза ву. Вегу дукха, Султан. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد. Уггар хьалхарчуьнца, лераме вежарий, шу марша догӀийла. АллахӀа вай къинош гечдойла. АллахӀа ялсамани чу вай даржаш совдохийла. Кху заман чуьхьа иштта долу хӀума хуьлу аьлча, цхьа жимма теша хала дара. ХӀунда аьлча дика хан яра, вайна толам чам ца хаа, иштта цуьнан марзо, цунах долуш долу самукъа вайна ца девза. Готтара хӀара уммата букъ кагийна, дехьа хьаьжча, сехьа хьаьжча, вуьш верг бусурба саг вара. ТаӀзар бусурба саган дор вагош верг бусурба саг вара. Бомбаш тӀетухуш верг бусурба саг вара. ХӀаллак барт сийсаза, барт сий тӀе кхийдарца, иштта дӀадоьдуш хьал дара-кх. ХӀинца а ша йолу човнаш йирзина ца боху вай, амма вай тешна ду-кх човнаш ерза йолаелла хиларна тӀехь. ТӀаккха хӀара де, хӀара сийлахь де хир ду, тарихаца хӀара де дӀа а даздийр ду тоьшалла деш. Амма иштта долу деноша вайна хаа деза, атта тӀекхочуш доций, хӀара де тӀекхачийта лууша нах шайн цӀий охьаӀенийний. ХӀара толама шахӀидий цӀийш тӀехь, иштта цу тутмакхий таӀзаран тӀехь, иштта хьийзайна, иштта багийна, иштта белхаш болу наной бӀаьргах Ӏадолуш тӀадамаш тӀехь, иштта гӀийла миска къанбелла, иштта бераша деш долу доӀан тӀехь хилла толам бу хӀара. ХӀара толама цу махкахьа чӀогӀа хала баьлла толама бу хӀара. Цундела кхуьнан сийлалла, цуьнан махха кхин а хьалаболу, кхин а хьалаболу, кхин а сийлахьа толам хуьлу иза. Иза доцург а АллахӀаса вайна белгалди окху толамаца ша йина йолуш йолу чӀагӀо АллахӀаса кхочушъеш юй. Собаре а хуьлахь, собаре а хуьлахь, элчанага, Ӏалайхиссалату вассалам, «Мата насруллахӀ?» АллахӀан толама маца бу бохуш, хоттуш хиллакх, иштта дӀабахана пайхамарш, цунна юххехь болуш болу нах, собарах уьш боха болабелча, хоттуш хилла: «Ала инна насраллахӀи къариб». Боккъал АллахӀан толама герга ма бу шуна, хилла церан жоьпаш. АллахӀан толама герга ма бу шуна, олуш хилла цара. И герга бохуш долу хӀуманнах теша а тешаша, цхьа нах чекхбовлуш хилла, АллахӀан толам луш вац олий, цхьа нах а цунах дӀакъаьсташ хилла, гена болуш хилла, я керсталла чу легаш а хилла. Цундела АллахӀа шен йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъеш ву иза. Толам ца балар бахьана цуьнан лайнашкахь ду. Лайнаша Ӏеса баьлча толама гена болуш бу. ТӀаккха лайнаша АллахӀана тӀебирзан бахьанаш лелийча АллахӀаса толама герга узуш бу. Цундела яра де, яра доккха де ду. Бакъду, яра де тӀехӀуттург дацара, Рамаданаса хьахдира иза цхьа барт бусурбанеха хила бацахьара. «ВаӀтасиму бихьаблиллахӀи жамиӀан ва ла тафарракъу». Шу АллахӀан мушах тасалолаш цхьаттара цхьанний, «ва ла тафарракъу», шу декъа ма лолаш. Кхечу аят чохь шу декъалойхьа, шу ницкъ дӀабер бу шуна, эшург ду шу, дӀасадевр ду шу боху АллахӀа. Цундела окху умматан ницкъ иза хӀара уммата цхьаъ хиларан тӀехь бу. ХӀара уммата цхьаъ хиларан тӀехь бу окху умматан ницкъ. Царна юккъахь мел ца кхетамаш белахьа, церан байракхаша кеп-кепара беснаш долуша делахьа, церан уьш милох къомах белахьа, церан цхьа Ӏалашхо хила еза. И цхьа Ӏалашхо а йолуша уьш дӀахӀиттача, и кӀезиг болуш болу ца кхетамаша букъа тӀехьа а тесна, АллахӀаса толам хьалуша бу. Окху толамаха вайн дуккха а хӀума гина, иза хӀун ду аьлчи, и гира хьалхара дерга. Бусурба нах тобанаша а йина, сатоба нийса ю, тхо хӀорш ду, тхо вуьш ду, тхо хӀара кхолла боху, тхо важа кхолла боху бохуша, шайн тобанна Ӏалашхо хьалха а яьккхина, нагахь санна уьш лелаш белахьа, АллахӀа цаьргара мохк дӀабоккхуш буйла, церан ницкъ дӀабоккхуш буйла, уьш а керстанна кертийш бойла гина вайна хӀокху толамах. ТӀаккха иштта гина вайна, хӀара ца хьахийча вер вац со, такфир бохуш долу хӀуманно хьадахьаш долу зенаш. Иза бусулба нахана юкъе даьлча, толам гена болуш бойла гина вайна. Оцу хӀуманно бусулба нехан Ӏакъидаташ дохадо дена. Коьрта йолуш йолу Ӏалашхо мохк мукъабаккхар, зуламхо эшавар, иштта миска нах, иштта оцу набахташ чохь болуш болу и тутмакхаш, уьш кӀелхьарбаккха бен хӀун Ӏалашхо йолуш араволуш ву стаг гӀозоте. Амма оцу такфир бохуш долу оцу лазаро цу Ӏалашхонах нах дӀахьовзош бу. ДӀахьовзош бу. ХӀунда аьлча и такфира нахана юкъе даьржахьа, йоккхий Ӏалашхонаш тӀехь ойла ца йойту оцу хӀуманно. Цундела кхоалгӀа долуш долу хӀума хӀун ду аьлча, муьлхха а толама иза мисканех дуьхьа. Хьийзош болу мисканех дуьхьа. Набахташ чохь, ширашкахь чубохкуш болу нах паргӀатбахархьама, нахана юкъера кхерам дӀабаккхархьама, нахага доккха садаккхийтархьама, нахана юкъе нийсо дӀахӀоттархьама, нах байа ца байийтархьама, эрна нехан цӀоьш ца Ӏенадайтархьама, бен Ӏалашхо хила а ца еза. Иза цуьнан Ӏалашхо ю, иза шарӀан Ӏалашхо ю иза. АллахӀа досийна долу шарӀ цуьнан Ӏалашхо ю, муьлхха махкахь, муьлхха тӀамаца нисхо дӀахӀоттар. Нах бахийтархьама, и нах Ӏейтархьама, царна кхерамазалла хилийтархьама. ТӀаккха окху толамас вайна гайтар цхьа а хьуджат доцуш, цхьа а далил доцуш, цхьа а хӀума а доцуш эрна цӀоьш Ӏенадар цо зе деш дуй. Иштта вайна гайта доккха боккха мохь беттарх, доккха къамелаш дарх толам тӀебогӀуш боций. Толама иза бахьанашца. Нийса охьабиллина некъаца АллахӀа толам хьалуш буй гайтар вайна. ТӀаккха вайна бусулба нах толам баккхара, иштта бусулба нах хӀаллакбара а дӀаяхана хен чохь бен ца девзар вайна. Амма тахана вай дийна а долуша, вай бӀаьргашна хьагайта бусулба наха толам баккхар. Цуьнан мухал марзо ю, уьш эшара иза мел къахьо йолуш хӀума ду. ТӀаккха, валлахӀи, окху хӀуманах самукъа долуш воцуш волу саг цамгуш ма ву иза. Окху хӀуманах цунна дагайовхо хилуш яцахь, цамогуш ма ву иза. ВаллахӀи, окху хӀуманах цуьнан дог паргӀат долуш дацахь, цамогуш ма ву иза. ХӀунда аьлча 60 шерашкахьа хьийзийна болу бусулба нах нийса 10 дийна чохь оццул боккха толам баккхар. Цара кхин цхьа хӀумма а дина дацахьа, вай бӀаьргашна хьагуш а болуш и тутмакхаш цу чуьра ара бохуш гуш, церан белхар, церан хазахетар, цул боккхах толам хӀун хир бу бусулба сагана? Амма ца могуш, шайн дегнаш ца могуш, шайн бӀоьхалла кийра юьллу нах бу вайна. ХӀара хӀума лолуш боцуш, валлахӀ, ас АллахӀаца дуй бууш ма боху, цамгуш ма бу и нах. Цара шайн дегнаш цӀандойла, шайн Ӏакъидаташка хьожийла уьш. Тоба дойла цара, хӀунда аьлча бусулба нехан толамах самукъа долуш воцуш верг иза мунафикъ хила йиш бай, мунафикъ хила веза иза. Цундела, лераме вежарий, хӀара сийлахь де ду. ХӀара толаман де ду. ТӀаккха иштта оцу Сайдана бохуш йолу набахти чуьра хьалго вайна. Оцу Делан мостагӀаша, оцу тиранаша, оцу шайтӀанаша бусалба нахана тӀехь латтийна го вайна. Оццул адам до цигахь, и ахка гӀерташ, тӀекхача гӀерташ, оццул летта бух, и нах чу а буьйхкина, хьайба дуй, хьайба, мила хаьа, мотт ца хаьа цунна, дог дац цунна, кхетам бац цунна, цунна тӀехь адам саганна далуг доцуш долу хӀума мотт луьйш, кхетам болуш, лаза а веш болуш болу нахана тӀехь лелийна цара. ХӀинца вай чу кхуьйсана, кислотай чуьра даьӀахкаш ю цара хьалайохуш. Адамаш ма дац уьш. ТӀаккха иштта бен, окху толаманна, иштта пайда бу вайна, милла а харцонна тӀехь, милла а харцонца дӀахӀоьттина йолу паччахьалла, паччахьа иза нехан цӀий тӀехь, даьӀахкаш тӀехь бен дӀахӀуттуш воций. ХӀунда аьлча окху хӀумано хьагайта иза. Кхин а инзаре дукха набахташ ю караеза. Иштта волу сога оцу цӀоь тӀехь, оцу боьхалли тӀехь бен шен ницкъ сацош бац. Нах байарца, нах сийсаз барца, кхерамца бен. ТӀаккха шарӀан нийсса бӀостанехьа ду цунна. Муххалехьа тахана оцу толаман декъашхоша вайна гайташ дерг ду, гайташ верг хӀун бу, къинхетам бу. Шаьш хьийзийчахь, шаьш дайачахь, цхьаболу нах, тхо къинтӀера девлла шуна, шайн цӀа гӀо, шайн чу гӀо бохуша, дӀаоьхуьйту цара уьш. Доккха хӀума дац иза. Шайна уьш байа могушехь, иза исламан хазалла ю иза. Иза бакъдолу шарӀ ду иза. Иза элчин, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ бу иза. Элчано Макка хьайоккхуш динарг ду иза. ТӀаккха иштта окху толаманнаха хьаэца пайда бу хьуна, миллох тирана, миллох куьйгалхо, миллох паччахь, миллох харцонаца лаьтташ ву иза вожа везийла. Цхьа шеко яц хьуна, цуьнан чаккхе тӀейогӀур ю, иза милла а валахь, церан цӀераш муха а ялахь, уьш церан мел чӀогӀа ницкъ белахь а, АллахӀа шен хьикматан бахьанашца иза вожа верг вуй. Чаккхе йоцу цхьа хӀума а дац. «تلك الأيام نداولها بين الناس», боху АллахӀа. Денош оха нахана юкъахь хьийзош ду, хийцаш ду. Цхьана дийнахьа цхьа хӀума а ца лаьтта бахар ду иза. «ولن تجد لسنة الله تبديلا». АллахӀан суннатан хийцам карор бац хьуна боху, АллахӀан суннат ду. АллахӀа хӀара дуьне хьакхуьйлуш дуьйна суннат а дина хьадогӀуш ду, миллох харцонна тӀехь лаьтташ волу стага, цуьнан ницкъ божа безаш хилар, цуьнан паччахьалла йожа езаш хилар. Цундела хӀара вай коьрта чохь дӀадилла деза вай. Цхьа хӀума готтур а ца лаьттийла. АллахӀаса иштта долуш долу толамаша дуккха а гойтийла вай. АллахӀаса дӀакхелхинчарна гечдойла. АллахӀаса караза бисина болу тутмакхаш уьш паргӀат бохийла, мукъа бохийла. АллахӀаса иштта кхидӀа тӀейогӀу заманчохь вай дегнаша хьостийла оцу хӀуманца. АллахӀаса бусулбанех толамаша дукха дохийла, сов дохийла. Иштта чохь ма тохаре АллахӀаса Фирдавс-АӀлай чохь вай вовшах тохийла. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Дела реза массарна хила, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Султан, хаза вист хилий. Аслан, хезна вуй? Хорошо. ХӀун эр дара? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Марша догӀийла ши. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, дукха хьал муъминнех, бусулбанех хьал. «ويشف صدور قوم مؤمنين». Оцу бусулбанех дегнаш царна дарба а дан, церан дегнаш хьаста а хьаста, цу муъминнех, цу бусулбанех дегнаш паргӀато ян, бохург АллахӀа. И аят Делахь ша шу карахула Ӏазап лур ма ду царна, ويخزهم, уьш сийсаз бийр ма бу, وينصركم عليهم, царна тӀехь шуна толам лур ма бу. ТӀаккха ас толамца, ويشف صدور قوم مؤمنين, бусулбанеха дегнаш паргӀат дохуш, бусулбанеха дегнаш Ӏаба а деш. Дуккха а ду-кх Къуръан чохь аяташ вай тидаме эцна, вай бӀаьргаш биллина и Къуръан дешча, хӀара хӀоьттина долу хьолах дерг дуьйцуша, иштта де тӀедогӀур хилар дуьйцуша, тӀаккха иштта де тӀе маца догӀур ду, иштта де тӀеда вай дан дезарг, вай муха нах хила деза, тӀаккха тӀедеанчул тӀаьхьа иштта долу де юха карара маца дер ду, и дерриге Къуръано дуьйцуш ду вайна, делахь кӀеззиг караво цу Къуръане воьрзуш верг, доьжна долу гӀуллакх цу Къуръане кховдош верг, тӀаккха цунах кхета, тӀекхиа гӀерташ верг. Иштта АллахӀа и толам царна тӀехь лур бу шуна, уьш сийсаз а бийр бу шуна, шу карахула АллахӀа уьш сийсаз бийр бу шуна, шу дегнаш паргӀата догӀур ду шуна, даиманна шу хир дац шуна хьийзош дерш, махках довла дезарш, тӀаккха бежанаш девлла лела дезарш, даиман шу хир дац шуна. АллахӀа дуьйцучу хенахьа, кӀеззиг хир ву, и иштта боккъал хила дезаш ду-кх аьлла тешнарг. Вай маттехула олуш долу тешар ца дуьйцу вай, ткъа боккъал и де тӀекхача дезаш ду-кх, хӀара тахана хӀокху куьйгаллехь болчеран ницкъ мел боккха балахь, мел чӀогӀа балахь, церан эскар мел онда далахь, церан карахь тахана пачхьалкх ялахь, Ӏедал далахь, тӀаккха АллахӀан ницкъ кхин боккха буй кхетта. Я АллахӀа Къуръан чохь бохуш дерг, и Делан ваӀда кхочуш ца хилча ца йолий хиъна. Я АллахӀа дуьйцуш болу толам, я АллахӀа шу карахула уьш сийсаз бийр бу шуна бохуш дерг, и шу тахана гӀайгӀане долу, доьлхуш долу, Ӏийжаш долу дегнаш цкъа цхьана дийнахь паргӀат догӀур ду шуна, АллахӀа бохуш дерг а, и боккъалла сан бӀаьргашна ган йиш ю-кх иза аьлла, я ган йиш йолуш, хила йиш йолуш хӀума ду-кх иза аьлла, цунах тешаш верг, цу аятаца иштта ойла йинарг а чӀогӀа кӀезиг карор ву вайна. Амма АллахӀа и дерриге гайти-кх вайна схьа. Хилларг, лелларг хилли цхьа-ши де хьалха. Ши де хӀунда дуьйцур ду, цхьа де хьалха. Цхьа а тешар вацара. Цу оцу агӀор гӀаддайна, гӀоранца, эскарца, кечамаца, герзаца, даьхница, массо а агӀор гӀийла болу цу тӀемалойн керахула, оццул дина пачхьалкх карахь йолуш, дина Ӏедал карахь долуш, шена тӀехӀитта, шена гонахьа дуккха пачхьалкхаш йолуш волу паччахь бохуш хиъна Ӏаш волу стаг а, тахана вайна гучу кепара иза хӀокхеран керахула АллахӀа и оццул сийсазвоккхур ву аьлча, хилларг хилли цхьа де хьалха и аьлча, цхьа а цу къамелах тешар вацара. Амма АллахӀа бохура вайга иза. Цо бохучунна ца йора вай кхин терго. Делахь АллахӀа гайти-кх вайна и де. Кхин мел сийсазло хила еза паччахьара гӀантара гӀаьттина, цхьа дуьне ца дезаш йолчу гӀазкхийн махка а вахана цигахь беженец ваьлла охьахаа дезча. Цкъа хьалха-м кхин мичахь ву, карош вац бекъар. ТӀаккха кара а мичахь во, ло беженец ваьлла, дуьне ца дезаш йолу. Цу гӀазкхийн махкара верриге уьдуш болчу махкара, цу махкара цхьа гуттар гӀаддайнарг бен, цига Ӏийр воцуш болчу махкара, цигара нах уьдуш меттана, хӀара вахана цига беженец ваьлла охьахиъна, паччахь хӀара. Шен дерриге и бахам, и шен гӀишлош, и шен эскар, и шен го, и шен уллера нах, и дерриге охьакхоьссина. И дерриге АллахӀа кара дӀаделлий бусулба нахана. Шен хӀусамаш чухула хӀинца лелаш болу, масала, и нах шен хӀусамаш чухула иштта, хьан чухула шайн мол уьш лелар бара аьлла, цуьнан шена деана хир дац а дага. Цу чухула лелачарна и дагадарам дуьйцур дац, цуьнан шена, цу паччахьан шена деана хила хир дац и цкъа а дага. Цу тайпа дерг шена хир дара аьлла. Кхин мел йоккха сийсазло хила еза иза. Ткъа и сийсазло Аллаха ша шу керахула йийр ю шуна бохура. «ويخزهم وينصركم عليهم». Уьш сийсаз бийр ма бу. Шу керахула царна Ӏазап лур ма ду. Шуна царна тӀехь толам а лур ма бу. «ويشف صدور قوم مؤمنين». Бусулбанех дегнашна паргӀато а еш, церан дегнаш хьостуш, церан дегнашна там беш дийр ма ду оха и дерриге а, бохура Аллаха. Цхьана аятехьа Аллаха дийцинарг и дерриге а кхочуш хуьлуш Аллаха гайти вайна. Ткъа оьшуш дерг а и Аллаха хӀоттийна долу бахьанаш кхочушдар дара. Аят юьххьехь: «قاتلوهم», цара царна тӀом бе бохура. Амма тӀом, беккъа тӀом бича ца тоьара, цу тӀамах доьзна дацара иза, цу эскарах доьзна дацара иза, карахь долчу герзах доьзна я бахамах доьзна дацара иза, я эскар доккха хиларх доьзна дацара иза, я тӀеман говзарш хиларх доьзна дацара иза, иштта кхидӀа а мелхо а и доьзна дара, юха а цу Делан дине дирзина хилар, и тӀом бийраш а уггар хьалха а болуш цу Делан дине бирзина хилар. Ткъа цу Делан дине берзар аьлча, иза хьалхарчара хьаха ма-дарра, кху вай замангахь уммато дӀатесна лаьтташ долчу аятаца Ӏамал ярца бирзира уьш цу Делан дине. Кхин дерриге дитача а цхьана аятаца Ӏамал. А и аят дара кху уммато кху замангахь дӀатесна лаьтташ долу. «ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». Къийсамаш ма латтабе, декъа ма ло. «فتفشلوا وتذهب ريحكم». Ницкъ дӀабер бу шу, оьшур ду шу, бохуш дерг. Ткъа и къовсамаш аша юкъара дӀабаьккхина шу цхьалла аша вовшах тохахь, тӀаккха ницкъ хир бу шу, тоьлур ду шу, бохург дара-кх аятан бӀостанехьа долу маьӀна. И дира цара. Оцу аятаца Ӏамал ярца, цу аятаца Ӏамал ярца цхьаьна а кхетта уьш дӀахӀиттича, цу Деле цу аятаца уьш бирзича, цул тӀаьхьа кху аятехь бохуш долу «قاتلوهم» хӀара бахьана дара хӀинца. ТӀом бар цара царна. ТӀом бе цаьрца, и аша и дӀадолийчхьана, герз кхочуш даций, йоккха топ яций, хахка дрон даций, и дерриге Ӏадда дитина аша дӀаболийчхьана, «يعذبهم الله بأيديكم», Аллаха шу керахула царна Ӏазап лур ма ду. «ويخزهم», сийсаз бийр ма бу уьш, «وينصركم عليهم», царна тӀехь шуна толам а лур ма бу, «ويشف صدور قوم مؤمنين», бусулбанех дегнаш там беш, бохура Аллаха. И дерриге кхочуш хилла Аллаха схьагайти вайна. И толам Аллаха ца балла йиш йоцуш берг бара. И толам хир бац, и муха хир бу, я мичара хир бу хӀоккхул гӀаддайначу хенахь аьлла хеташ, вай коьртешкахь хилларг, вай ойланашкахь хилларг Аллаха Къуръан чохь цунах а вайна билгалдаьккхина охьадиллина дара. «من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة». Аллаха дуьненахь а, эхартахь а толам лур бац, и гӀо дийр дац моьттуш верг вуй, «فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ». Оцу тховх муш хьала а тесна, цу тӀе а олвелла, ирх а олвелла, и муш хадабойла цо, и шен оьгӀазло юй, шен дӀайолае хьош, и шен бахкабелла болу кийра метта богӀе хьош, и дойла цо. Аятан маьӀна лууш дерг чулацам хӀун бу? Аллах и толам ца луш буьтур бац хьуна. Аллах и толам ца луш, и дерза йиш йолуш дац хьуна. И толам Аллаха билггал лур болуш бу хьуна, цу тӀехь жимма а шеко ерг, и лур бац моьттуш верг, и лур бац аьлла хеташ верг, Аллах бусулба нах толур бац аьлла хеташ верг, И ницкъ мел боккха хиларх, мел чӀогӀа керста хиларх, герзанца церан кечам мел говза, мел онда церан хиларх, и толам АллахӀа лур бац моьттуш верг, цо хӀун де, цо дан дезарг хӀун ду боху АллахӀа? «فليمدد بسبب إلى السماء», тхов муш хьала а валлий, «ثم ليقطع», цига ирх олло я, тӀаккха и муш хадабойла цо, «فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ». И ша оьгӀазвохуьйтуш долу, и шена ца дезаш долу, и шена, шен бахкабелла болу кийра шен метта богӀий хьожуш, хьожийла иза. И дойла цо, бохура АллахӀа. Хадам болуш, шеко йоцуш, толам лур болуш бу хьуна ша бохура. Даллахь а цу толаман хӀиттийна шен бахьанаш дара. Цу бахьанех уггаре коьрта долу бахьана вай хӀинца хьахам дара, кху уммато дӀатесина лаьтташ долу цхьана аятаца Ӏамал яр, цхьана вовшах кхетар, цхьа барт хилар, бекъа ца балар, тобанаш йина, шайн-шайн бевлла охьа ца ховшар, цхьана куьйга кӀелахь цхьаьна вовшах гулбалар. ТӀаккха иштта хилча, хӀоранна шен хьежам, шен вовшийн ца товш дерг, тӀаккха иштта кхидӀа дерг, уьш хир ду, даллахь а цхьаъ бу, бекъабелла бац, шайн-шайн тобанаш йина охьахевшина бац. И уггаре коьрта долуш долу бахьана тахана уммато дӀатесина. Цу аятаца уммато тахана Ӏамал еш йоцучу хенахь, цу аятаца цара шайн юкъахь Ӏамал яр дӀа а хӀоттийна, и цул тӀаьхьа АллахӀа дина долу омра царна уьш дӀабуьйлабелча, АллахӀа и толам луш гайти вайна. Вай теш хӀиттош цу дерригенна, вай дерригенна цу оццул генахь цу махкан вешан доллушехь, цхьана кепара цӀийца я гергарлонца цаьрца вай я цхьа а хӀума доццушехь, бусулбаналлица АллахӀа цхьаьна тохар бен кхин цаьрца хӀума доцуш долу, вай а цхьаьна массо а кху латта букъа тӀехь, массо а бусулбан, и шен дог цхьана цамгаро лаьцна воцуш волчу бусулбанна, АллахӀа ма-аллара: «ويشف صدور قوم مؤمنين», цу бусулбанеха дегнаш там беш АллахӀа гайти вайна, и ша ваӀда бина болу и толам. Ткъа и толам АллахӀа луш бу иза, и АллахӀа дӀаоьцуш а бу иза. И толам беллачул тӀаьхьа, и толам хиллачул тӀаьхьа, хӀинца кхидӀа уггаре кхераме дерг и толам дӀаэцарх, и толам карара баларх ларвалар, и дара цул тӀаьхьа уггаре коьрта кхера дезаш дерг. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, Солихь-пайхамар шен къоме дина къамел дуьйцуш: «فمن ينصرني من الله إن عصيته». Ша цу АллахӀан Ӏеса хилахь, тӀаккха шена гӀо ден дерг мила ву? Шена толам лур берг тӀаккха мила ву? МаьӀна, цу АллахӀан Ӏеса хьо хилахь, тӀаккха АллахӀа и толам дӀаоьцуш бу. Уггар чӀогӀа, уггар чӀогӀа кхераме дерг, и толам хиллачул тӀаьхьа, уггар чӀогӀа лардан дезарг цу Ӏасаллах. Цу Ӏасаллин юкъахь уггаре хьалхара коьрта лардан дезарг къаьсттина цигахь болчу вежарша бекъабаларш. Бекъабаларш. Шена ца товург далахь, шена реза воцург далахь, тардолуьйтуш, тӀехдолуьйтуш. Бекъабелла, тобанаш йина, дӀаса ца бовлуш, и шайн цхьаьна ларъяр, шайн хьалхаваьккхинарг лара лоруш, цу хьалхаваьллачун муьтӀахь болуш, цу куьйгаллица дӀа а боьлхуш, шен хӀуманаш тӀаьхьа а теттина, шен оьгӀазлонаш, шен дегӀан лаамаш, уьш охьа а таӀош, и цхьаьна ларъяр. Уггаре а чӀогӀа тахана хилча, уггаре а чӀогӀа хилча тахана цигахь хир долу Ӏасалла, уггаре а чӀогӀа хилча хир болу цу Ӏасаллин юкъахь, уггаре а доккха долу кхерам шегахь болуш йолу Ӏасалла тахана цигахь болчарна къаьсттина, и толам АллахӀа царна беллачул тӀаьхьа, уьш Ӏеса бовлар, и вай хӀинца дийцина долчу аятаца, и цхьаьна йохаяр, и тобанаш ярца, уьш дӀаса бекъабаларца, цу кепара долу Ӏеса бовлар дуй церан, и цара шайна юкъа даийтахь, и толам юханехьа царна карара бала уггаре а доккха а, уггаре а хьалхара а долу бахьана ду иза. «إن ينصركم الله فلا غالب لكم». АллахӀа шуна и толам белча, шуна тӀехь тола кхин цхьа а вац шуна. И толам АллахӀа шуна беллачул тӀаьхьа кхин шуна тӀехь тола цхьа а вац шуна. وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده». Ткъа АллахӀа шу сийсаздахь, и толам шуьгара дӀаэцахь, АллахӀа шу охьатаӀадахь, тӀаккха цул тӀаьхьа хьан дийр ду шуна гӀо? ТӀаккха мила карор ву шуна шаьш хьалаайба и толам шайна бала, бохура АллахӀа. ЧӀогӀа цунах сема хила дезаш, цу хӀуманна тидо ян дезаш. Ткъа цу хӀуманна чӀогӀа тидо йина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб волу Абу Дарда Къубрус олуш йолу гӀала схьаяьккхинчу хенахь, цигахь цу толамах, цу хӀонсах, цу бусалба нахана карадеанчух баккхий беш, самукъанца, вовшийн кхаьанца, вовшийн марбетта луш, бохкуш, бусалба нах болуш Абу Дарда пайхамар асхьаб волу юьстах ваьлла воьлхуш Ӏара. И воьлхуш Ӏаш гина цунна тӀевеана Джубайр ибн Нуфайр элира Абу Дардае: «يا أبا الدرداء، أتبكي في يوم أعز الله فيه الإسلام وأهله وأذل فيه الكفر وأهله». Хьо АллахӀа ислам дин, и бусалба нах сийлахь бинчу дийнахь, ткъа керста нах и керста дин сийсаздинчу дийнахь воьлхуш Ӏа хьо, ахь хӀун леладо? Муха воьлху, муха воьлху, хӀара самукъане де дац, хӀара вовшийн кхаьан де дац хӀара, хӀара боьла де дац хӀара, хӀара деза де дац хӀара вайна, шега аьлча, воьлху, муха воьлху хьо аьлча. Долчу хьолах и толам мичара беана, и толам мичахула карарбала кхерам бу кхеташ волчу Абу Дарда элира, فضرب على منكبيه, цуьнан белшаш тӀе куьг тоьхна, элира Абу Дарда: «ويحك يا جبير, декъаза ма вала хьо, хӀай Джубайр, ما أهون الخلق على الله إن عصوه وخالفوا أمره». АллахӀан мел атта ду ца хаьа хьуна и халкъ, уьш, цу АллахӀан уьш Ӏеса бевлча, цуьнан омран уьш бӀоста бевлча, цу АллахӀа бохург цара Ӏаддитича, уьш юхане чу эго, цаьргара и толам юхане дӀаэца, уьш юхане сийсазбаха, уьш юхане охьатаӀо, царна тӀе керста кхиниг царна тӀетаса АллахӀан и мел атта ду ца хаьа хьуна аьлла. Абу Дарда элира цуьнга: «بينا هي أمة قاهرة قادرة ظاهرة على الناس لهم الملك». И хӀара тахана вай хьаяьккхина йолу хӀара гӀала, хӀара шахьар, кхузахь бехаш болу нах, хӀорш ма дара, хӀара дина цхьа уммат, хӀара дина цхьа къам, хӀара дина цхьа нах, хӀорш ма бара шайна тӀехь ницкъаллий да воцуш, шайгахь гӀора долуш, нахана тӀехь куьйгалла деш, шайн карахь паччахьалла долуш, حتى تركوا أمر الله, Делан болх, Делан омар, Дала бохург лардар цара Ӏаддитича, فصاروا إلى ما ترى, хӀинца хьуна гуш дерриг ма хили кхерах аьлла. Изза и Делан омар вай Ӏад ма диттинехь, вайх хир ма ду бохург дара цу хьолах кхеташ волчу, Ӏилман агӀо йовзуш волчу Абу Дарда. ТӀаккха и ду уггаре чӀогӀа къаьсттина цигахь берш ларбала дезарг тахана, ткъа вай кхача сагатдан дезарг, и цара дина долу, и цара гулйина йолу и цхьаьлла юй, и цу тӀе вай гулдалар, и цхьаьллаца вай вовшах кхетар, тӀаккха и толаман Ӏуьйре и гена яц тӀаккха, أليس الصبح بقريب, и Ӏуьйре гена яц шуна. Цхьаннен ца моттара вайца ма-аллара, нийса цхьа де хьалха, и хилларг хилале цхьа де хьалха, иштта Ӏуьйре цигахь йогӀур ю. Ткъа и Ӏуьйре тахана массарна а кхета масал ду, и Ӏуьйре муьлххачу махкахь а ян йиш ю. И Ӏуьйре тховса тӀейогӀуш йолу, хӀинца кхана тӀейогӀуш йолу Ӏуьйре иштта ян йиш ю муьлхха а зуламе паччахьана, муьлхха а зуламечу Ӏедална, муьлхха а ас со бохуш йолчу пачхьалкхана и Ӏуьйре, кханалера Ӏуьйре хила йиш юй. Иза доккха масал ду тахана кхета. Тахана кхета и масал ду хӀора зуламхочун, хӀора нахана тӀехь харцо лелочун, хӀора нах хьийзочун, и нахана тӀехь къизалла латточунна, и де иштта даиманна шегахь лаьтташ дац и. И набахтехь берш, набахтера тахана вайна гуш ма-хиллара до, шозза-кхузза лаьтта бух бахийтина. Аца набахтехь берш, уьш набахтера хьалабуьйлуш буй, ткъа цу набахтин тӀехулахь, ТӀехула шен гӀаланаш чохь ваьхнарг, иза ведда лелаш вуй шен са дан дийна. Шен са мича хьур ду ца хууш, хӀара дуьне гатделла ведда лелаш вуй. Доккха масал ду иза. Ткъа иза и хила йиш ю муьлххачу паччахьна, муьлххачу Ӏедална, муьлххачу зуламхочунна. И шен Ӏуьйре маца ю теша аьлла кхера везаш. ТӀаккха цунах эца дезаш долу масал, и шен Ӏуьйре тӀекхачале кхета а кхетта, шен некъ нисбар, шен Ӏакъидат тояр, ша лелош дерг иза нийсонца леладар, шен зуламах, шен харцонах юхавалар, доккха масал ду иза. И масал эца хуучарна делахь а, и масал АллахӀа шен хьекъал дӀаэцначун, шен бӀаьрса дайинчун ца хуьлу масал, я ишттачарна ган а ца го и дерриге. АллахӀа цу тайпа йолу Ӏуьйренаш йохкийтийла хӀора бусулбанех махкашкахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Амин, амин, я Рабб. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, хаза самавайти. Абу Малик го суна кху чохь. Абу Малик, хеза вуй хьо? السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Абу Малик, вистхила? Ахьмад, аша аьллачунна кхин тӀетоха хӀума а дац, Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла. Хаза само а яйти, дика хьехам а би. АллахӀа толам лойла бусулба нахана. Амин, амин, я Рабб. Амин. Абдуссалам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ассалам, Абдуссалам. Абу Малик, шен дош хьуна дӀаделла хьуна, шин меттан вистхила. Делахь, вежарша аьллачунна кхин тӀетоха совдаьккхина хӀума дац. Делахь, цхьа кӀеззиг тидам бина хӀума дара хӀокху деношкахь. Цунна гонахь цхьа ши-кхо дош ала хьожур ву со, иншааллахӀ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Асланца, Ӏадланца дийцай аят: «قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم». ТӀаккха царна дуьхьал тӀом бе, царах лата, царах леташ, Дала ша дуьхьал лун дерг а хьахийна, «يعذبهم الله بأيديكم». Шу куьйгашца ша Ӏазап дийр ду царна аьлла. Шу куьйгашца аьлла, АллахӀо и куьйгаш ша деш долу Ӏазап е дахкара, гӀирс бу-кх и АллахӀа дан гӀерташ долу, АллахӀа царна дийна долу Ӏазапан гӀирс оцу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу муджахӀидийн, тӀемалошийн куьйгаш ша дийна долу Ӏазап е дахкара и йоккха сийлалла ю. ТӀаккха тахана и Дала дина долу амран муьтӀахь хилла, и амар кхочушдан арабевллачарна йоккха сийлалла ю тахана, и церан куьйгаш АллахӀа ша деш долу Ӏазап е дахкар. Ткъа АллахӀо деш долу Ӏазап хӀун ду? Ӏеламнаха тафсирехь ма-аллара, и керста нах байарций, царна чевнаш ярций. «ويخزهم», тӀаккха АллахӀа сийсаз бийр бу уьш, уьш йийсар барца. И шиъ и хӀума тахана хӀокху деношкахь, хӀокху тӀаьххьара шина кӀиран чохь вайна массарна хьагина ду. АллахӀа царна Ӏазап деш гина вайна, уьш байарца, царна чевнаш ярца, тӀаккха уьш йийсар барца АллахӀа сийсаз беш гина вайна. «وينصركم عليهم». Толам луш а гина вайна АллахӀа, царна тӀехь уьш толабеш. ХӀара дерриг-м АллахӀа цу тӀамехь дакъа лаьцначеран хьокъехь хьахийна ду. Ткъа цхьаболу тафсир дина муфассирш, Ӏеламнаха ма-аллара, хӀара тӀаьхьа догӀуш долу дакъа цу юкъахь дакъа лаьцна боцуш болчеран ду. «ويشف صدور قوم مؤمنين». Муъмин нах, ийман диллина болчеран, АллахӀаца а, къематдийнаца а ийман диллина, АллахӀах, къематдийнах тешаш болчеран дегнашна дарба а дийр ду Дала. ТӀаккха тахана АллахӀах теша, къематдийнах теша болу муъмин нахана, бакъ болу муъмин нахана боккха а хилла цунах, оцу толамах АллахӀо белла болу. Делахь хӀара-м боккха а бу, хӀара кхаъ хиллачунна боккха а бу, ша кхаъ хилларг вуй, оцу толамах кхаъ хилла самукъадаьллачунна кхаъ бора, иза муъмин нахах хилар, алхьамдулиллахӀ. Делахь кхин цхьа нах хаало-кх вайна тахана оцу толамах самукъадолуш боцуш болу. Ткъа церан хьал кхерам ду царна, ирча кхаъ бу хӀара дийцар а вай, цхьанне Ӏоттар яй, тӀехтохий, сийсаз вай дуьйцуш дац. Делахь хӀоранна а шен дега чу а хьаьжжа, шен даг чохь йолу ойла хьажа а хьаьжжа, ша муьлха тобанех ву те аьлла ойла а йина, ша цунна самукъа долуш каравахь, оцу толамнах ша муъмин нахах карор ву, цунна боккха кхаъ бу цунна. Нагахь санна цу толамнах и самукъа долуш вацахь, Дала Къуръан чохь, Тавбат суратехь ма-аллара, сурат чохь: «ولا يطئون موطئا يغيظ الكفار». Оцу Делан некъа тӀехь летташ болчара цхьа а латта хьошур ма дац, цхьа а латта тӀе ког боккхур ма бац, вуьшта аьлча цара меттигаш хьайохур ма яц. «يغيظ الكفار». И хьайохуш йолу меттигаш цара боккхуш болу коггаца керста нах оьгӀазбохуьйтуш бен. ТӀаккха бусалба наха баьккхина болу толам, царна караеана йолу меттиг, цара хьаьшна долу латтах оьгӀазвуьйтуш верг мила ву? Куффараш бу, керста нах, Дала Къуръан чохь ма-аллара, Дала лардойла вай. Цундела оцу толамнах самукъа долуш воцучунна боккха кхерам бу иза, цо ойла еш хӀума а ду иза, шен даг чу хьажа а хьаьжжа. ХӀара шина кепара нах бу-кх, шина тайпана нах самукъа доларш бу, ца доларш бу. Делахь и оцу шина юккъахь кхин цхьа тоба а хаало-кх вайна. Даг чохь и самукъадалар доцуш, вайна юкъахь лелаш хиларна и шайн самукъадаьлла моттийта, гайта дезаш хьолахь, церан хьал ма кхин а кхераме ду, вайна ма-хаъара, шен даг чохь дерг хьулла а деш, тӀехула ислам дин, тӀехула шен самукъадалар, бусалбанех толамашах самукъадалар гойтуш верг вайна ма-хаъара, и дерриге мунепакъаллах ду. Цуьнан хьал ма кхин а кхераме ду. Вай ма-аллара, цхьанне Ӏоттар яй, хуьттар яй бохуш дацара, хӀораммо шен даг чохь йолу ойла хьажа а хьаьжна, ша муьлха тобанех ву те аьлла цуьнга ойла яйта, ша нийса тобанех вацахь, ша самукъадаьлла вацахь, цуьнан ойла нис ялийта, цунна хьехам хилийта дуьйцуш дара. ТӀаккха иштта кхин цхьа тоба а ю, нах и толам бу а, бац ца хууш берш бу, уьш-м вай буьйцуш бац. Делахьара къаьстинарг кхо тоба. Кхаа кепара болу нах, царна самукъадаьллачарна цунах кхин а кхаъ хилийта, самукъа ца долучарна кхерам таса, и самукъа шайн долу моттийча болчарна ирча кхаъ баккха хьахдера вай дешнаш. ТӀаккха сан кхин ала хӀума дац. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Мегар ду, Ӏабдуссалам, Дела реза хила, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, хаза самавайта а. ТӀаккха тӀетоха дош дерг вистхила паргӀат ву-кх. Ӏали ву чохь. Мичахь ву иза, цӀе муха ю цуьнан? Ӏали, йовзийта хьайн цӀе. Рамазан, суна гуш ма вац, суна иза хьайна гуш вала хьалатве. ХӀинца гуш вац суна, жима хьалха вара. Мегар ду, кхин цхьаммо дош тӀетухий, цхьа вистхуьлий, нагахь шу дистхуьлуш дацахь, дӀаберлур бу вай болам. Ахьмад, хӀун ю иза, хӀинца хаам бу-кх бен, и Сайдана бохуш йолу набахт яц, цу чохь кхин цхьа меттиг карий, тӀаккха сатуьйсу аьлла, дийна а болуш, дуккха а тутмакхаш цу чохь хилла, иштта чу кхуьйсу-кх цара. Иштта хӀума ду-кх. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала тӀекхиа бойла уьш царна. Кхин цхьа хабар дара оцу чохь даьржина. Оцу набахтехь болх бина волу стаг цига тӀевогӀуш ву аьлла. Шена кхерамазалла а яхана, тӀевогӀуш ву, хьакхача везаш ву бохуш цхьа хабар дара. Мел бу болуш хӀума ца хаьа суна. Вас, бакъ дойла иза. Ши де хан ю уьш цигахь къахьоьгуш бохург дуй. ЧӀогӀа къизина набахтам хила иза бакъ дийча. Ахьмад, сан ала хӀума дац хьуна иштта. Мегар ду, тӀаккха гӀуллакх дӀаберзабо вай, вай сийлахь волчу АллахӀа умматан беркате бойла тахана вайна гуш болу толам. Вай сийлахь волчу АллахӀа уммат барт цхьаъ бойла. ТӀаккха вай сийлахь волчу АллахӀа ислам дин сий дойла, ислам дин дӀахӀоттош, цу юккъехь вай дакъа а дойла. ТӀаккха кхечаьрца АллахӀ Дала вай хийца а ма хуьйцийла. Вай сийлахь волчу АллахӀа вай массо а ша реза волчу некъа тӀе нисдойла, цу некъа тӀехь дахар, кхалхар лойла. Цул тӀаьхьа ша реза хиллачарна юккъехь вай гӀитта а дойла. Шуна массарна а Дела реза а хила. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.